kopira na kup pjesma. Ima tu kriv barno. Oni se bolijo, mislim. No 5, daj 30, staj. Dvig glavo, pogledaj, kje je dol. Jonja se matka! On komu, pa ne komu, ali. Jure, možeš pa se niti na podatku pomagati, paš. Ajde! Pazi, pazi! Kristijan, pošli Amadeja, pa Jure Stažišić na podavcu, da mu se prste pomaga. Jure, više njih, dođe šuti, go. Ej, treba na pazi, krijeđa na polje. Ajde! Daj, dođi, do konaca! Bravo, Marko! Udao, čutite! Ajde, Jure! Ajde! Da! Šut! Udao, čutimo šut! To da imaju svake takve stvari. Ajde, Matej! Tako. Kar izvajanje čaki, pol ure. Nekaj ni jasno, da zgubljajo, da ne morejo vedeti, da bi cajka iskati. Se kar nekaj menja, mi da zdavno da se zdaj. Dobar, je zdaj še lepo čas. Kaj je nore? Glava pa je začeli. To je ne vidite, ima dosti. Zato za njegovo kariero ni dober. Spih za porednih porazov ima sam string selekcijo. Na finalu, Bravo, Maja, teče, treba biti. Hajde, pojem, bolj da rečimo. Tole bi morali pa gol. Roki še malo nazaj, čez bo šla, Roki še nazaj. Vi ste. Bravo. Čudno da ne vzgledaju. Je čutno pravilno zvanje. Prošao njega, pej! Šema gej! Bojan, tle se desno odkri. Zakaj ste hodijo od zadkud, so na dopustu, no se to ne morate. Ne zaj,
Kako čaka? Basta, igra puro. Ajde, gol, more tole. Gol. bitno, To ne može. Što da ne hoću se pada? A vidi, što pa da vidimo među gol. Gremo, Žalac, gremo! Lijep. Dobar stik. Zadnji del nikako tako. Ne treba, ne? Poglej to. Evo. Kaj je zdaj? Celo pa te ali pa? Odigraj ta. Mače, ne treba reči tako. Po liniji vršamo, ne dol. Ne, sam sam se bil se treba. Pa ne bo ti svojemu golu špilat. Ne vem, tako da imajo 10 kil za prevrde. Ajde, borba, dajte to žogo! Gledaj, ne da bi leteli. Ajde! Pa normalno, da ne. Ne da bi leteli malo. Ej, samo odkri! Kar daj, stisni še! Ajde, boje! Pa se na morju sploh ni nič, kada ni. Pa dajte zdaj! Dajte! Pa sem ovrgel kjer pod noge ali ko? Marko! Gašper, ostavi! Še, Gašper! Pauz! Evo ga. Evo ga. To! Hvala Bogu. Daj, nehite, igrajte naprej. Ne vem. Ne daj izgleda.
Dajte zdaj še enega, no. Ja, malo laufat, ne kar stat, pa kuda se vam se ja. Pejď, zdaj, pejď! No, le gledata ga, ko bo. Dobre, treba sodnikom vse povedati. Ja, ne morem, ker sem pa na tekmu tam malega. Ko bo konc tekme pridem, bom pošel pol gor ključi. Ne morem zdaj, no, ajde. Dobre. Še. Evo, lepa. Dobre, vse nekaj, vse malce gibajo. Če so spali prej, no. Tako, tako, po golu! To! Dobre! Vidiš, pa se ni zgodila, da se zna gor. Ja. Tako napita, tekmo, no super, ki bo nekaj rekel. Viš, ti boš malo sprostil. Gre vsa iza van. Dej, kar vrste, gremo. Vzameš. Ja, nekaj definitivno. Kaj mali dela, Tako, gremo zdaj. Zdaj pa vsi stijo, evo, zdaj sem spali. Malce še olište. Prava energija za brezvezno. Dobar je, bravo. Še vzameš. Snimaj, ne treba, vsem povedati. Prekini igro. Bono Tomaž. Dobar je. Let naprej, zdaj Bono, let. Kje je zdaj bil tam noben? Malo počiti. Dopuščam. Pejte zdaj. Ko je sodnike? Zelo je mater, vse ne morete. Ja ne vem, na razlučki je roka, ki je noga, ki pa glava. Ne bi povedal. Kaj dobro, to je tako. Vzem žogo. To. Oj, močni bloker meče se mi. Ajde, odaj. Žogo. Malo visoka noga bila. Ta sodnik je več, ima pa res zanima, ko je včeraj prvič prvila prodal.
Če se če pusti igro, da. Pazi, no! To ni balet to. Matija! Vega sti balet soda. Pazi to! To je... Kada gore ne more biti, da vam se koga. Addio, baby. Malce za naj. Pustilo odspati, ne? Ja, zdaj no bo pustilo kasneje. Mi ga imamo še ob 2. Ja, se tudi pa nas ga bomo imeli ob 2. Zdaj že ga imamo ob 12. Se mi tudi. To je pa na 6. Kajdi zdaj gole! Pazi, Tako 3 to ne dela. ajde golo! Še Jure, druga strana. Druga. Ne vem, Kristjan je zgubljen čas. Ko je bilo, zadnji udar sem. Kaj je? No, mater je le videl. To je bilo rok že danes milijon. Pa če vedno tako so. Evo ga. Vidi da ga ni bilo na gol, dobro. Matej! Nem ko hodijo nazaj, ne zdaj pritisnejo, se vidi, da imajo. Zem, čakaj. Tak pizdarija, vzame se takoj, ne pa da se čaka. Kje je dol spredi? Kje je dol, ne vem. Vzam, tako. Odigraj ta. Streli! Dogol! Ja, odigraj. Tako. No, dej, gremo. Gremo zdaj naprej, no! Zbjerite se pa še enega. Če bi bil te star gol manj noter, ne bi dele gola dobil. Ajde ga poslati, da gol malo za me. Prekinite. Tako. Onda je stal. Še enkrat, Patrik. Vzemo žogo, vzemo jo. Poglej godila. Dobre. Pa mal, dajmo mal, no. Anže, daj glej, kje je žoga, no, ne biti na kupu. Pejte! Gole. Pa zakaj to ne dajo žoga? Vzemte! Tako, to se rešimo. Evo, 2 sta! Prej so čisto brez veze, vsi to špilamo, tako da kar nekaj spali. Je, kako gre mimo. Vzem!
Joj, gol. Bravo. Anže, kako gre lahko mimo tebe tako? A? Ajde, skok, glava, ajde! Bravo. Pejte zdaj ven. Kristjan, gledajte, malo se okrog, Patrik, poglej ga! Pejte naprej, zdaj ne spat. Ja, kar piski. Čim prej. Res. Borba! Ja, ne vem, kako so vaš, 2-2 so, 12. Ja. To so veliko. Ja. Mišina nima. Tam gledamo vse dole. Kako so pa bili vaši izhodni vsi rakete, pa da se zdaj... Aha. Tad so pa alarm bili, ne? Ja. Tad gre pa vsi ven. Ej, do konca! Do konca, bej! Kje tih mende gre ven na te ekipe? Daj, Bor! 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 Vzameš da je tako, pejte, gremo! Evo, ni benga, Baki glavi, Borba, Kristjan! Ajde! Ajde, Filip! Bravo! Je pa dobro, tam mislite sodate, ljubi Bog. Ne, Oran ga je podaral. Za penal. Ne, zdaj ga je Oran podaral. Zdaj ga je Oran podaral, ja. Ja, kje se veste? Kaj pa pisko zdaj? Ne rabi vse en tega, tako se je zastavilo. Nobenega. Bravo, Gorno. To je zelo razkančno. Ja, to je ravni dišel, da bo dobro, kje je vam to gledati. Ali pa da pa reči, Ajde, še en gol! Vrni se! Rogi, Ajde, odpili skok! Amadej, enega najdi! Bono, gremo skok! Ne bi zdaj skasirali gola. Daj se gol! Ne, nič, ne. Ne, goli ti daj. Ne da priznat, lahko na sebe, nima. Ti smo tukaj, ja. Dajte še, dajte! Sudja podaljči! Adijo. Zdaj bo pa še enega dal fertik. Vzameš Amadej, tako! Podaj, no! Ajde, gol! Tu ne možeš mirno ih gledati. Pasi, pasi!
Tako, gremo, fantje. Bono. No pa še podaljški 3 minute sigurno. Najmanj. Veš ko kurva, da se ne bo to čak bi kontra obrestvara, ne? Evo. Lej, taka uskoči v borno tega. Lej, poglej. Bor, dej bor! To bor! Ne morem in tebe. Ne morem in tebe. Da to, bravo, odlično, bravo. Tako si gre. Dajte po liniji, pretamo, da igramo zdaj. Dobri so tam mali. Pazi, da ne bo strelil. Iz teh boš nekaj. No gremo! To dvojne se dva, ne? Dej, zdaj! Noter žgi! Kje ste vi? Lega, zraven ste vi. Bravo, golman! Dajte se, Matej, laufite mal! Ja, boš ja. Dajmo zdaj! Matej, let malo! Tako, dobro. To miska, bi si že miska. Go! Bravo, golman! Zameš mu. Ajde, še enega! Noter! Glava na drugo stranu! Povsem kot. Ti hiter! Golman je vrst. Kaj pa je to zdaj bilo? Ajde! Ajde, zadnji napad. Sudja koče! Ajde, še baš. Ne, 10 sekund. Še baš. Out. Še pa kaš. Ajde. Ne, hvala, še. Še nož. Še!